unakhiba mikupta eina nafam da nungsi haina fongningkhi ko adubu yaaangmankhini khanna eina nafam da khara taptha khibani ko yaagdra yaaroidra khallubada waajei aige thamoi sina ngasi leitafam khangda wakhalse aige angawbagumna leire nangi wakhala nungti numit eina magi tungdi induna chatlure tunglure mana chatpa mafam kudinga khangna mana khangsinna da sariva una mana usinna da sariva tamoi tinaradi wakhal yana rani oini khallage nangi aige nungsi waridi se thamoi si pirage nangi nafamda fonglage thamoi gi aronba waajei khariya viro namna thamoi si pirage leblage nangi ni haina leitafam khangda wakhalse aigi angawbagumna leire nangi wakhala